Pas un vent. Pas un son. Sinon le frottement sifflant du sable qui s'écoule de mes chaussures chaque fois que je lève le pied. Le bruit de la chaleur aussi, qui se laisse entendre dans les yeux, au fond de l'horizon trouble. C'est un silence que j'entends presque crier. Les mouvements de l'air suggèrent à mon entendement la nécessité d'un son. Celui d'une flamme, peut-être. Le chant de l'air, sans doute. Ici, le monde est deux. L'air secret et le sable glissant, dont la friction douce se fait fracas dans l'écho du silence. Pour me détourner de cette dualité, je lève les yeux. C'est ce qui nous manque. Trop préoccupés par notre progression, nous regardons nos pieds qui avalent la terre, machinalement, mécanisme périodique, rouillé parfois, et vain. On pense trop peu à contempler le ciel, le vide, le grand trou qui entoure le plein. Sous l'indifférence des étoiles et le vertige du béant, le temps et l'espace s'imposent comme un. Nous avons un vaste passé, mais pas de futur. Seulement un éternel présent qui ne cesse de s'étirer, de s'étioler, de s'étaler. On aimerait revenir en arrière. C'était mieux avant. Mais de quel avant parle-t-on ? On voudrait reculer, mais on n'aime pas ce qu'il y a juste derrière nous. Il faudrait sauter. Sauter un petit peu de présent, un petit peu de passé pour se retrouver dans le bon passé. Celui qu'on veut, le diluer, le flou, le combler d'imaginaire. Mais on ne sait pas faire. Si nous n'arrivons plus à avancer, si nous n'arrivons pas à reculer, les seules voies qui nous restent, c'est par le haut, c'est par le bas. La diagonale peut-être, ou encore entre. Alors, plutôt que de marcher, adoptons la démarche. Les yeux plongés dans le néant, j'entends les tambours. Ceux du moyeu, ceux qui font vibrer les rayons de la roue. Quittons le rayon sur lequel nous marchons, par la démarche. Déliquescence, quintessence, éteindre l'essence pour, enfin, atteindre l'essence. Et l'extirper. Nous pourrons alors remonter les fils de la toile, nous loger dans le noyau, le cœur du vide, et jouer les tambours. Thank you.